생토이 왕토이르번 따이벙 말렘 저것 뿜바 시엠비의 빠이 쇼르 밥기 반디들레이바 따이벙 미부간 혹나바 미오이나 샤요르가 따이벙다 콩다락바 이몽오나 하키 아파바 와파우드 뿌르나 웨렘 베티크루나 농 축득이 모팜 이름도 마니푸르 땀나 락바기 마기 공착 닝싱바 Jahi chama kun mangagi ning sing palangi lamdam masida lairi nungai rebai praja mayam gi maraktan hakku pungham masida aigi thaupurel mayam masida latra buchu mukhoi gi makta pradhana tauri shor lahaki tawngam bamma puni shor bharat ki nong kok chidai da pikla balai kol gumna thoru lon dharma kayana pullaga Yelhaw mayrigi nung sichana na hingminarakpa Nungayraba nung siraba iramdam ni Nung chu nung sha Kalen nung chu kaidana Jahi chukta wata padana Manama sing brajamayambu Ngam kairitilay koibu pizza mangamba imagilay bakni Adubog na sidi shore Pattaba Tamdhiraba nishagi huwaduna 나이tom기 묘이버기 팟다와 칼라드나 마라모이드나 에코이람덤 체kamhong chaire imungkaya machetana kaina mama macha matay manaw machingaw pa kaina bagi kaina ba thamoinungdo laobe khonjel na tatna tari shor ima kaya gi mitta chinda ba pirang kang bangam gide shor Ekoyiramdam chingashidi awabu kumhamdalairi Mashigiramakta thaupuren mayamchi Chief Minister na luchingnaga mukhoi angam bohot nari shor Adaboy khoi ki pradhana di shor Nahagna nung shibino na Ekoi ki thaupuri bal Chief Minister MLA mayam, Mantri Mandal mayam bu nahagna amtang mukhoi ki thamoy nungda Nung shibagi prajabu nung shibagi mara chitta tahalaga Shor achumbagidamakta thauna happiraga lamdam mashi mahaushagi ingtha tapthaba achumbana yumpam moiraga nung shibagi konung shamgat hanbiu haibasina chai khoigi pradhana ni shor maramdi nahagna koi bukang binabalakpagi paujen gi numitni aduna ekhoi mayam gi pradhana che shor nahagi natnai mayam thaugan tauriba mayam shu thunghan biu shor lamta sachibula pada upawapa mayamna yeningana ubuhulakpa kumna matam kuina khaurangna ngairiba prajabusu anauba ashapi biduna anauba punsi phangan biraga mahaushagi yelamerigi leirapa ingtha tapthaba tantu leitaba punsida amuk tangdi ekhoinamdam chida pibiyo shor aduga nahagna thogan piduna nahagi sheba tauriba Mantri Mandal mayam makhoi ki thamay nungda Ekoi ni sheba tawri bachi mapugini hai bachi lingsinghan biyo shor Aduna Ekoi yiramdam chi amuk nauna ekoi Nacha mayam ki haraw bachi mapung phangani Ekoi ki tungya sa shon hai ka khutam jabani Om namak se Ekoi ki namak ta prosta shiri bachi Ishu Christ ki namda Ekoi om namak ki shemi bai pai shor ki maphamda Naluk na punim jaba pradhanani shargalaw khatpiyo. Amen.